TSF tung boblog misi khaika culture tungo traditional tungo Bharat seven sister tungo chini je jakma malma tripura je indigenous buduro ijang butung kaisuk justice maya belona kaje khaikala kokoro ila ko omo mo ai pass ini nangko the compare khai so omo je boni ni YouTube channel lo ani lifestyle daily vlog ba mora khai tungo plus ang kisah sini bulu lokai notification nongkha ba sini ijang Bangladesh sini ijang je Tripura bulu lokai kita bulu lokai notification hanya nongkha so bulu ni lagai kisah update rupne video lokai kle to sini ijang ata Joshori hinai district Joshori district ko oro Rajiru Tripura hinai Purima kaisa bo thaimani lagoi sini je TSF अनि TSF tung boblog misi khaika justice dikhaple tangna sani laifle je Rajiru Tripura hinai buri ma bo oro Christian mission tle bo oro tungoi lekha pora khaimani to bo bai situation ta ongkha je bo online saka je thika hinai oro ni je Christian mission je kotipokho borok tabuk je omo angode khai thaika lagi dilim bobai mung sasok onte haikai jaya ongkha tamu lagam khai details sia ko nuka omo tabuk chini bururo je justice bigui tungko chini ijang ne Tripura buro phongthok ojang ne Tripura saburo phongthok justice bigui tungko to tani bangoi mania asam ningkel khayo asok danga rongoi thago asok je borok hard work khai je ekta justice mani bagoi hongpa sansal ok je hard working khai tani bai justice mani kothe culture tungo chini kothe cultural tungo chini kothe traditional tungo to imolai tungo ba chini je leader tung ba chini je community dayo kaisa borok tungo je stand lanai tabuk like example ojane bo bangara ko bo all people community ne bo ekta chini pura support system bo kaisa ojanga ta churuk ni bo nayo ka chayani bo nai to ekje omte kosor khayo chini jangwo omte kosor khayo tongo musasuk election long ongkhai tini musasuk সংবিধান dayo chini je ekta parliament dayo je ekta omo ai pass ini nangko to mo mania khailai no tini yakbai yathaibai bukhokbai nang thangai lai ar omti khaybo aini baire bo lawni baire bo nang thamiaple so omni bagoi kisa omorok bo kisa gam khai tungni na no ani mangchari ma daya justice lai asok khayo asok bugo asok ingo khaibo borok busukje jaga omte hai ongje borok ongoi maya ongo to Manipur bo kaisa ekta gotona ongoi thanjiya de ojangni je culture ni borok to bongbo to arekai ro khayo tabo busuk jora asok je safety ongkha bok tabo safety mankha tini bongi justice ongkha tabo to same situation omte hai ongoi tongo jang omno sadokle je borok kisa indigenous borok to ojang bo Bharat seven sister tongo jebuno seven sister hero jang Tripura Mizoram Manipur je omorok le notice omnar ka hintu ijang bo chini je jakma malma Tripura je indigenous buduro ijang butung to chuno bo different nojor khai nayo different bakakao so different je bo arai khayo je tofan khai je একটা compare khai so omo je boni mentality tayo je bisingo habjak so ni bagoi bo kisa chung je justice mania for hi chung kisa value ria chini je koktong chung je bono nai je dabi khaidong je misil khaidong je bini bai chung justice bidong so omino bo chung fulfill khai ria so bok bakakao ta arse bok chung dawl khai nai so omni bagoi klare khayo belok khaya kai sang bakakao in future dayo tabuk je young generation buro to khai lai so justice maya belona kaje khai kalak online sio asobo
To ang makakaw in future tayo tabuk ni je young generation bo to tabuk je phainai dino je ang agebo video ko sajak phainai dino ni je cherok bokse phainai dino je ekta leadership khainai ekta society no bok nainai to gam kam khainai to omni bagoi phainai dino tabuk ni cherok nase gam khaioi goreti sajanai lekha pora ong je jaga po bongno gam khaioi phulungoi bongno gam khai gore tisat churung jaga gobo je chini borok sang mo sadok phle je romani script kokwerong dinakoi omo je asok omo dabi khaika misil khaika jini borok isang dangare khai oka omo shonibar asok borok khaidok asok cherok je hor hor dayo bo bong logo thaya are khai bongni dabi manni bago hidai bok are khai busa anglam no nomase ara dirang maya manang chakha to bok omo tani bai khaidok omo to bok naithauji oijani sarkar rok je omo cherokni future ni bagoi je omo no bok bedok omo no bok khaidok bini boma bok kharok omo no khaidok to bokno bok jebini naikha je students rok asok naithani thongma sangmasang cherok rok je asok oro misil khai tongmani so bok jokhon nokha je asok cherok birarok bo are khai misil khai tongdok so of course omo bok thai omo must be khai thai ji bokse o cherok rokse phainai dino bokse tini borok bai gam kam tangnai tini sociality dayo bok gam khainai to tabukni jorani simi bok tabukni jora bok lekha pori dok girani korja untoi bokni ro je to tabuk lekha porinai isok ya boyos rogo bo bok jodi imsok khaye bochi to ongkhai isemo bare khai chapai lai obo nango so hamba jetonaba kosto khaise review khai tongo kongrai kusu bukrok sajajak so amni bagoi ang tabubo hat kabang kosto khaise ang video khai tongjakha to naini bagoi hatai jetonaba so thank you so much also support khai tongni bagoi to to bangai nara next video ro nak bye to see you all